pom tej qhov tuaj thawj zaug no, tau mus nrhiav pog nkawd daim teb thiab mus tsuav puas muaj kab tsib li cas na. Nyob zoo na, ces peb yuav coj mus txiav niam thiab txiv nkawd ib qho kab tsib mus rau peb noj ua si no na, ces peb mus ua ke na. Ok, Ntxawm nqa los Ntxawm nqa. Ub, pem. Txog teb kab tsib na, tiam sis mas los ntej pab, lawv coj xyov ntoo yas na, coj xyov ntoo yas ces tsis muaj leej twg tu na, ces pom ob peb daim teb ces kov tsis yeej li. Yooj yim yooj yim li, ua ntej yuav tau daim teb no yas hlais os. Ob tug no yog ob tug nqhis kab tsib. Nqhis kab tsib tas zog, yuav tuaj mus noj kab tsib. Pais tso, yuav mus xaim, yuav tus twg loj ces txiav tsuag yuav pais qhov. Pais toj. Twg yuav mus nkauj lawm. Tus no mas haj yam yog tus nqhis kab tsib tshaj kuv thiab. Kuv tias nqhis os, kuv yuav kiag ntawm kev ib khob tsib phav haus ces. Tsuav koj mas, me ntxhais tsuav koj na. Tsis qab li cov pem toj siab no na. Pais lauj, yuav mus lov kab tsib lauj. Peb mus lov kab tsib ua ke na. Muab riam los kuv mus lov ho. Riam no tso. Au khoom kuv li. Ua es kuv taub hau es kuv yuav ua cas na los. Ua li nws ntxawg xwb. Ntsej tag mis txiav kab tsib na. Tab sis mas tsis muaj leej twg noj li ces kab tsib laus tas kab tsib puas tas li, fab fab. Ob hnub ntawd ib tug peb caug ntawd niam twb xav kom wb tuaj txiav mus ua suab thaj no tab sis mas ntiav ces mam li coj mus ntiav lawv cov cav na, lawv zom ces mam coj los, mam coj los nyob. Hnub yuav noj peb caug peb mam tuaj lov. Ua ib tug tshaj yus taus kuv lub duav, pis tau tes khawb yuav cas. Ua, teb yaj loj mus noj mas. Koj puas noj kaus mom ntxawm? Ces koj ib yam ib yam ntev ntev no peb mam los. Lug yom, tej txog tod ntawd muab lwj ntim na. Ib rab tiam npiam, ib rab tiam xav. Koj paub tias lawv cov laus siab loj siab dav na, tsis tsaug los kuj tias ntau li ntau no kom yus muaj siab. Lawv hais kuv hnov lawv lus tias ntau ntau es kuv yeej, kuv lub siab muag pom tej thaj kab tsib dub nciab ho, tej tug ces ntev ntev loj mus noj na, loj npaum nkaus. Caj npab ntug ib yam nrad thiab. Cas kuv ntxim hlub li os. Yog li yus cov niag hluas ces lawv tias ntau ntau ces kuv yeej tsis pom, cov li kuv pom hauv nees tej thaj ntau li ntau ho sawv txhij vog. Ho yus hais mas yus tseem tias qhov tsob xwb thiab puas mus txiav. Hais tau tsis muaj siab. Yog li no kuv hais rau lawv ces kuv tias tsob puav nej puas los mus txhawb. Muab hais ncaj no cov laus yeej siab loj siab dav thiab, tsawg los kuj tias ntau li ntau mus txiav no. Sab pom qab zib me. Sab me pem lub ntsis koj pom qab zib ntxais me pem koj. Neb tas kom kuv txiav ib co ntsis, khawb ib co ntsis thiab. Khawb ib co ntsis kuv coj mus txhos tom qhov niag wb da da dej ntawd. Pom qab zib koj noj kom tag nrho tus. Saib Mim noj, noj ib xuab moos. Mim hais tias, tus no ces kuv qhia nej tias nram hauv paus qab zib heev na, pem ntsis. Saib tsaug zog tag. Ib pliag mam teeb cai noj. Mim yuav tsum qhia tiag tiag. Ib pliag mam teeb cai noj. Ib pliag txiav peb leeg ntsuag, txiav peb leeg ntsuag. Xav ib yam ua tod. Cov loj loj, cov tug loj ces mus xav cov loj. Tus fab fab tom koj no. Txiav kab tsib mus noj. Yus xav tias lawv cov ntoo no, yus xav txiav mus ua suab thaj los yeej xaus na. Yus tsis paub tias yog lawv cov ntoo ya tias muab txiav yog ua ib pas. Muab txiav tau mas ua, cov no ya yuav cas. Ua cas kuv hais nrov lawm. Cov tib neeg hnov ces lawv xyoo siab. Ces lam hais xwb twb tsis txiav. Cov ntoo ya loj loj no yus tseem muab txiav kiag ib tug ces lawv Hauv qhaj ntaum no tsis khawb mus muag, khawb mus. Twg na? Tseem tom, tseem tom koj puas yog? Thaj tsum, thaj tsum tom koj qhov no na. Tus ntxhais, paub txhob tuaj mog. Nej koj cog mas koj mus yuav cov kab tsib ub ib los cog. Ib yam nej mus yuav txiav cov tim nej niam pog es cov kab tsib daj ntawd na. Kab tsib daj twg? Pom nkawd cog tim qhov rooj na. Yog lawv cov, tsis yog lawv cov. Cov tim laj qab zib cov no. Cov tim tsis yog lawv cov ne. Muab nram ib lawv cov. Niam phooj ywg caum me tuaj os. Cov kaum no lawv zau thiaj zeem. Nws zeem os. Nws lam zeem kiag lub sij hawm no xwb. Cov ntsuag koj puas qab zib os me xiam? Pub nyuj. Tom koj puas yog? Nyob sab no, nyob sab no, mas ntau yoov no koj. Thaiv yoov koj, mas nplaim yoov koj. Xav tias tuaj mus tab laj. Tsis paub tias tuaj mus dab tsi li, ci caum no liam tiag tiag los koj. Tuaj mus ua teb, tuaj mus sov koj yog. Txhob sov los kuv hab tes nplaim koj. Noj noj qab no tod pais. Me muab sij koj. Tab laj ces lawv tod. Ib tug loj no me, ib tug loj tshiab no koj. Lub hau ne, lub hau no. Puas lub qhov nkais na. Teb chaws no mas, teb chaws sov no mas yog puas lub qhov nkais txi mas nws haj txi tshaj toj siab lawm. Tau, tas Mim txiav lawm ib pawg kab tsib no los rau qhov tias muaj ib rab riam xwb ces tas Mim txiav xwb na. Ces ib khaws ua pawg xwb. Tus txiav tus saum no, ces siv ib hnab riam thiab. Sab tas tas tsis tau tuaj txiav kab tsib dua ib zaug li zaum no. Tau es kwv ua tus mus nrad los yog kwv ua cas? Txiav kiag ntim hnab tshaj mus yom. Ib leeg kwv, ib leeg kwv. Txiav los, txiav kuv thaij koj. Koj thaij kuv thaij dua. Thaij kom zoo na es kuv yuav muab nws. Ua nab plaub. Tim hmab ces peb yuav mus tsev lawm na. Yog koj nkag li thiab, ntev dhau os. Nab yeej dim tsis laib. Tsis laib ces mam txiav kiag ib vog tawm xwb. Nkaus tob ko taw, kho ko taw. Malia, ib tug Malia. Ib tug Malia. Yus coj ib tug me nyuam thiab yus muaj ib plab me nyuam, coj ib tug me nyuam tuaj teb no thiab. Ua peb leeg ua, lawv tsis xav pom daim duab ntawd. Txiav kab tsib ces peb yuav muab zoj ces peb yuav thauj pem tsev na. Ua xav tuaj tej daim duab ntxim hlub tag npaum ntawd, cov ntawd noj laib. Pov tseg, cancel, vim hais tias cov ntawd tsis paub los. Tsob ntawm koj ces tsob peb tsob tshuaj zoo hiav thaum ib los mas. Thaum ib peb, nej muaj tsob tshuaj zoo hiav txawv los. Peb tsis muaj tshuaj tha ntsej muag ces peb muab tsob koj los tha mus. Tsob tha kom liab los tha kom dawb los tha kom nti tawv. Tha kom nti tawv mus. Tsob txiv pab las ntawd lauj. Muab cov raug tus me nyuam laib tom koj. Me nyuam laib koj nyob tom hauv qab tso me nyuam laib. Me nyuam laib. Tsob twg xiam ces muab nws pov tseg thiab tsis nqa hnyav hnyav. Tus mom liab, tus mom liab. Pom li. Saum koj, saum toj kiag. Nws twb tsis rog. Ces nws twb txiav lawm ib pawg no ces peb txiav lawm lauj ces peb yuav mus tsev lauj. Me tub me, me tub mas muab lub hnab lawv rau kuv nti, peb yuav mus tsev. Kuv ntej, koob nab yog. Tas tas li lauj. Hnyav tiag tiag, es kab tsib mas tsis dog dig li. Hnyav tshaj plaws. Hnyav, hnyav los hnyav ho. Tas tas. Hnyav tas tas, kab tsib tsis dog dig li. Tso koj cov nws mus ko taw mas. Qhov no lawv cov muab luaj rov qab tag ntoo, lawv cov luaj tag ntoo qhov twg. Cov lawv phaj nce na mis, lawv txiav no ces lawv phaj tus no ces tus no mam hlav tuaj. Tej tsob yam yog tias nws sov nws ntso ceg ntau, tej tsob loj mas ib tsob no mas hlav tau plaub tsib lus.